Next mga mami, ito bago pa. Galing to rin sa gold. Yes, mag-flex ako. Ma'am Chu. May pocket sa side. Ruffle sa ilalim. Bago pa to mga mami. Bago pa siya. Medium to large. 28, 30, 32. Bago. 100 pesos. Bago. 100 pesos. Ma'am Nina, hindi ka magsisisi dito. Yours na to, Ma'am Nina. 100 pesos. Bago. Ito lang, galing sa gold, mga madam. Okay, this one is blue. Spaghetti straps, mga mommy. Straps is adjustable. Sobrang lambot lang, double lining. May white lace sa ilalim. May white lace sa ilalim. Small med. Good. Blue spaghetti, 100 pesos. Blue spaghetti, 100 pesos, small med. Ma'am Lizelle, best as yours na po. May tag pa to. 100 pa. Next mga mami, galing din tong gold. This one is linen and white. Fabric, mga mami. Straps is adjustable. Layered sa baba. Layered sa baba. XL 34, 36 puti, 100 pesos. XL 34, 36 puti, 100 pesos. Ma'am Arlene Monzon, yours na po. Ma'am Arlene. Next mga madam. This one magsimba ka, pero parang bago to ha. This one is like new, very Zara, blue violet. Okay, perfect pan church mga mami. May tali sa likod. Galing din sa gold to. 28 to 30. Good Zara levels. 100 pesos. 28 to 30. Zara levels. 100 pesos. Put that. Ma'am Suzanne, yours na. Ito galing sa gold mga mami. Size XL. This is purple. XL mga mami. 34 may tali sa likod. Kung large 32 ka, pwede. XL 34 purple. 100 pesos. Zara levels. Ma'am Alma Bala, yours na. Next mga mami, this one pang event pwede. Okay, terno lang ang attacking mo. Cute girl ka lang. May garter bewang neto ha. Size small med. Small med. Good flower, 50 pesos. Double lining chiffon fabric. Ma'am Faith, yours na to Ma'am Faith. 1 million. Code is flower. Garter bewang neto mga mommy ha. Double lining chiffon ng fabric. Flower. Ma'am Nobelin, yours na. 50. Last one mga bata. Ang cute na to. Ay, mamaya na yung cute. Dito ka muna sa formal. This one, very Zara. Galing din to sa gold, mga madam. Okay, it's brown. Very Zara levels. Mabigat. Bagsakan tela. Walang bewang, mga mami. Shearing lang. May tali po sa likod. May tali sa likod. Size large po. 30, 32. Code. Brown green. 100 pesos. 30, 32. Brown green. 100 pesos. Ganda rin to.
Brown and green. And siya sa likod. Very Zara. Mama Eileen, yours na po. Okay, balik tayo sa gold na.